Smai ser, croeso I grochan Disney. David dwi. Ac April dwi, dau o ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Dewch I mewn. Croeso pawb, croeso nôl I grochan Disney. Helo April. Helo, David. Da ni wedi bod yn brysur iawn efo bywyd, efo'r gwaith ac ati. Ond, un peth sy'n wedi ein gwneud ni'n brysur iawn oedd mynd I Llundain am mis Mawrth. Da ni'n mynd I Llundain pob mis Mawrth achos fan mawr ydy April, a fi hefyd, o gerddoriaeth canu gwlad, country music. Mi wnaethon ni fynd i'r oel canu gwlad yn Llundain. Do, a siarad am gerddoriaeth canu glad a phethau Disney, da chi'n gallu prynu bag newydd o Loungefly mewn thema western efo Mickey. Ac hefyd, tipyn bach o gyfrinach, dwi ddim yn cofio ar bag gwefan, da chi'n gallu bag Loungefly edition arbennig efo Stitch mewn thema western. Ond peidiwch â deud o'r neb achos dwi isio prynu un hefyd. Ac hefyd, tra oeddwn ni yn Llundain, mi gaeth Arddangosfa Canfed Disney ei hailagor. The Disney100 Exhibition reopened. Achos mae hi wedi bod yn boblogaidd iawn. A roedd na deal arbennig am docynnau. Felly, ro'n i'n meddwl basai'n syniad da I ni fynd tra oeddwn ni yn Llundain. Oeddet, mi geshi syndod gan April efo anrheg arbennig tocynnau I ganfed Disney, Arddangosfa yn Llundain. Felly, cyn I ni ddechrau efo ein segment cyntaf, newyddion ffilmiau, mi ddylwn ni siarad am ein meddyliau. April? Wel, mi nes I fwynhau yr Arddangosfa yn fawr. Rhai pethau yn fwy nag eraill, ond ella dy fod ti wedi ei fwynhau o'n fwy na fi. Felly, dyda wrthyn ni dy feddyliau, David. Wel, ro'n i'n carie'r Arddangosfa. Diolch am y tocynnau, April. Croeso. Da ni'n hoffi'r ffilmiau, da ni'n hoffi'r parciau, ond dwi wrth fy modd efo pethau tu-ôl y llenni, behind the scenes. Geek mawr dwi ac roedd yr Arddangosfa'n teimlo fel amgueddfa anhygoel. Mi wnaeth digwyddiad ddechrau efo introduction gan Walt Disney ei hun. Mi wnaethon ni fynd I mewn ystafell fach ac roedd na dafluniadau neu projections ar y waliau. Ac mi wnaeth Walt Disney gerdded tuag ata ni ac yn dechrau I siarad am ei waith yn y gorffennol ac ei obeithion am y dyfodol. Tra oedd o'n siarad, mi wnaethon nhw ddengos lluniau ar y waliau o ffilmiau Disney a'r parciau hefyd, ac wrth gwrs, ar 11, mi wnaeth Tinkerbell hedfan o gwmpas yr ystafell tra taflu pixie dust. Do, dwi'n cofio hynny mor hudolus. Ac yna, roedd na sawl ystafell I archwilio, explore. Roedd na ystafell hanes, efo llawer o arteffactiau Disney, ystafell bwrpasol am y ffilmiau Disney unigol fel Snow White, Sleeping Beauty, Cinderella ac ati. Ystafell am ffilmiol, sut I greu ffilmiau, ystafell gerddoriaeth, ystafell siarad am greu cymeriadau, ystafell am y parciau wrth gwrs, ystafell efo pethau Marvel a Star Wars, ac yn trafod am dyfodol y cwmni. Dyna fo, really. Mi wnaethon ni Treulio dros awr yn cerdded o gwmpas yr Arddangosfa. Roedden ni'n mwynhau'r ystafell gerddoriaeth. Da chi'n gallu gwisgo clust ffônau ac yn gwylio ffilm bach
efo'r can Let It Go o Frozen. Yn y ffilm, mi wnaethon nhw ddengos pob un o'r gwahanol Elsas dros y byd yn cenni Let It Go yn ei hiaith. O, ie, ond dim yn Gymraeg. Na? Bw hys. Mae hynny'n gywir. Bechod. Beth bynnag. O, ro'n i'n caru hefyd delw y dopi yn yr ystafell gymeriadau. Ie, roedd na ddelw o dopi o Snow White. Roedd o'n cysgu ar y fainc. Oedd. Cyfle llun poblogaidd iawn oedd o. Nes ti fwynhau unrhyw o'r arteffactiau Disney arbennig? Do, ro'n i wrth fy modd efo'r slipper gwydr disglair o'r Cinderella newydd. Cinderella sy'n ffilmio'n fyw. Sut oedd hi'n gallu ei wisgo hwnna? Ac hefyd, syndod i mi, achos fel arfer, sgen i ddim diddordeb o gwbl mewn Marvel neu Star Wars, ond, dach chi'n gallu sefyll o flaen llun o Rocket. O le mae Rocket? Guardians of the Galaxy. Oh, Guardians of the Galaxy. Dwi wedi ddim gweld y ffilm, ond dach chi'n gallu rheoli Rocket efo'ch corff a'ch gwyneb. Arddangosfa interactive ydi o. Just tipyn bach o hwyl, ond doniol iawn i wylio ei gilydd. Yn union, dwi'n siŵr y bydda i'n postio llawer o luniau ar Instagram fel arfer. Efo Rocket! Mae'n bosib! O dear. Yn gyntaf, rhaid i mi postio fy holl luniau o Magic Kingdom o fis Ionawr. Yn y pendraw, mi fydda i'n postio lluniau o Arddangosfa Canfed Disney hefyd. Yr ystafell gerddoriaeth oedd fy hoff ystafell. Hefyd, ro'n i'n caru'r arteffactiau Disney. Mae gannyn nhw daflenni cerddoriaeth, sheet music o'r ffilmiau Disney, a taflen cerddoriaeth gwreiddiol o Snow White and the Seven Dwarfs. Mae gannyn nhw gelf wreiddiol o Alice in Wonderland, a fy hoff ffilm Disney, The Three Caballeros. Mae gannyn nhw hefyd y llyfr gwreiddiol o agoriad Cinderella, y ffilm wreiddiol. Yr un llyfr sy'n agor i ddechrau'r ffilm. Mae gannyn nhw geffil Bert o Mary Poppins. Mi wna i bostio lluniau ar Instagram, dwi'n siŵr. Llawer o bethau anhygoel. Roedd na ffocws mawr ar Disney. Oedd, Dim really ar Pixar. Just tipyn bach o nod i Pixar. Oes, dwi'n cytuno. Mae gannyn nhw gyfrifiadur greiddiol Pixar, ond really roedd y ffocws ar Disney. Mae na stafell Marvel a Star Wars, ond bechod i mi, does na ddim cyfeiriad at The Good Dinosaur. Wel, cyfeiriad bach at The Good Dinosaur. Dim really, mae na lun bach efo pob ffilm Pixar arall yn yr oriel Pixar. Wel, beth bynnag. Diolch yn fawr iawn am tocinau April. Mi faswn ni'n hoffi mynd eto, ond diolch byth. Roedd na siop anrheg ar ddiwedd y daith. O, diolch byth. Wel, mi nes i brynu llyfr ar Arddangosfa efo lluniau o'r holl ystafell oedd arteffactiau. Felly, os dwi ddim yn gallu mynd eto, mae gen i'r llyfr i gofio. Faint o arddangosfeydd Canfed Disney sydd yn y byd ar yr un pryd? Dim ond 2, dwi'n meddwl. Un yn America ac un dros y byd. Yn rhyngwladol, internationally. Yn rhyngwladol, diolch. Wel, dyna fo am Arddangosfa Canfed Disney. Os dach chi'n gallu mynd i Llundain i weld yr Arddangosfa, dwi'n eich ymerodwyo. Mi fydd hi'n cael ar y 10 ar 20 mis Ebrill. O, yn fian. Felly, symud ymlaen yn gyflym, ein segment proper cyntaf ydy newyddion ffilmiau. Rwan, mae na lawer o newyddion ffilmiau. Oes? Oes, mae Disney wedi rhyddhau llawer o bostiau ar-lein efo ffilmiau yn y dyfodol.
Ond gyntaf, rhaid I ni siarad am Moana 2. Ie, syniad da! Achos mae Disney yn gwneud ffilm sy'n ffilmio'n fyw, ac mae pobl yn gwybod am y ffilm sy'n ffilmio'n fyw. Ie, mae'n swnio y bydd Moana 2 yn dod allan cyn y ffilm sy'n ffilmio'n fyw. A pham? Wel, dwi ddim yn gwybod pam. Dwi'n gwybod bod Disney wedi trio creu cyfres teledu ar Disney Plus efo Moana. Ac mae'n debyg mae'n well gan Disney gwneud y gyfres fel ffilm proper. Felly, mi gallwn ni weld Moana 2 mewn sinemau'n fuan, dwi'n siŵr. Efo Dwayne The Rock Johnson ac awlu I Crofalio. Yn union, mae'n nhw wedi ei castio yn y ffilm yn berod. Pa mor hir mae moch yn byw? Achos dwi eisiau gweld pwa yn y ffilm newydd. Dwi'n meddwl bod moch yn byw rhwng 15 a 20 mlynedd. Tydyn? Dwi wedi cofio ffaith am segment ffaith. Okay, dwi ddim yn gallu aros. Felly, dyna Moana 2, newyddion am Moana 2. Nesa, rhaid I ni siarad am Inside Out 2. Wyt ti'n gwybod rhywbeth am Inside Out 2? Dim o gwbl, achos I fod yn onest, dwi ddim yn fan mawr o Inside Out 1. Ac hefyd, mi gaeth Inside Out 1 ei rhyddhau ar yr un pryd ar Good Dinosaur. Dwi wrth fy modd efo'r Good Dinosaur, wrth gwrs, ond dwi ddim yn dallt y hype o gwmpas Inside Out. Mae'n well gen i'r Good Dinosaur. Dydy Inside Out ddim I mi, really. Felly, dwi ddim yn rhy gyffrous am y ffilm newydd. Ond mae'n ffilm boblogaidd iawn. Mi fydd na lawer o bobl sy'n gyffrous am yr ail ffilm. Yn y minority, Dani, dwi'n gwybod, dwi'n hoffi'r ffilm, dwi ddim yn caru'r ffilm. Dwi'n cytuno efo ti. Dwi'n gwybod bod pawb arall yn caru'r ffilm gwreiddiol. Felly, dwi'n siŵr y bydd Inside Out 2 yn boblogaidd iawn. Mae yna emosiynau newydd yn y ffilm. Os da chi'n cofio yn y ffilm wreiddiol, roedd yna joy, sadness, fear, disgust ac anger. Oedd. Yn y ffilm newydd, mae gyda ni pryder. Wyt ti'n gwybod y gair pryder? Dwi ddim yn siŵr. Pryder ydy anxiety. Hefyd yn y ffilm newydd, mae gyda ni eiddigedd. Eiddigedd? Wyt ti'n gwybod y gair Saesneg am eiddigedd? Eiddigedd? Nac ydw. Eiddigedd ydy envy. Hefyd, mae gyda ni ennui, gair Ffrangeg. Dwi'n gesio bod ennui ydy ennui. Be ydy ennui? Teimlo'n anhapus neu anobeithiol ydy ennui. Yr emosiwn olaf ydy embarrass. Dwi ddim yn siŵr, David. Embarrass? Embarrassment, wrth gwrs. Really? Achos yn y ffilm newydd, mae Riley yn ei arddegau rwan. Wrth gwrs. Hefyd, mi fydd Zootopia 2 yn dod allan yn fuan. Ie! Yn y dechrau, do'n I ddim yn hoff iawn o Zootopia, ond mi nes I wylio'r ffilm eto yn ddiweddar. Do, efo fi. Wrth gwrs. Ffilm dda iawn. Ac hefyd, y gyfres ar Disney Plus. Ie, mae'r gyfres yn dda iawn hefyd. Dwi'n cytuno. Ffefryn newydd I mi, I fod yn siŵr. Efo'r dilyniant, the sequel, dwi'n siŵr y bydd Jennifer Goodwin a Jason Bateman yn dod yn ôl I chwarae Judy Hopps a Nick. Dwi wedi darllen bod Jennifer Goodwin wedi deud y basau hi'n hoffi gweld stori efo Nick yn dysgu sut I fod detective gwych. Diddorol. Wel, be arall, David? Wel, sy'n dod I mi, dwi erioed wedi clywed am y ffilm hon.
Mi gallwn ni'n edrych ymlaen at Mufasa the Lion King, prequel newydd Lion King ydy'r ffilm. Oh. Live action hefyd, ffilm sy'n ffilmio yn fyw. Y stori sut y naeth o ddwad I fod yn frenin llew, The Lion King. Mae hi I fod yn ffilm sy'n ffilmio yn fyw fel Lion King olaf. Gwych! Dwi'n caru'r Lion King sy'n ffilmio'n fyw. Oed, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl bod Timon a Pumba'n ddoniol iawn yn y fersiwn newydd. Ie. Yw'n mwy. Ie. Pobl bach. Diolch, April. Wel, arhosa. Pam? Peintio'ch llun am y gynulleidfa. Okay, so Wimaway efo trotters. Yeah. Efo fy mysedd, yeah? Ie, dwi'n dall. Ac rwan mae'r cynulleidfa yn dall. Hefyd, diolch, April. Dim newyddion y parciau y mis yma, felly ein segment nesaf ydy ffeithiau Disney. Dwi'n gyffrous am y ffaith y mis yma. Roedd gan April syniad yn ystod y recordiad. Oh, yeah! Roeddwn i'n siarad am y ffilm newydd o Moana. Ron I deud bod moch yn byw rhwng 15 a 20 mlynedd fel arfer. Mi gaeth Moana ei rhyddhau yn 2016. Pan oedden nhw'n tynnu pwa y mochyn, mi wnaethon nhw ddefnyddio mochyn go iawn o'r enw Charlotte I helpu. Porchell oedd Charlotte yn 2016, ond rwan mae hi wedi tyfu. Mae hi'n byw yn Animal Kingdom yn Orlando. Wow. Felly, y tro nesaf da chi yn yr Animal Kingdom, gofynnwch I ymweld â Charlotte. Da chi'n gallu cyfarfod y pwa go iawn. Oh, mae hynny'n cute iawn. Yeah. Diolch yn fawr iawn, April. Dyna fo. Diolch I ti, David. A diolch I ti, April. Diolch i'n gwrandawyr a dysgwyr. Peidiwch ag anghofio I ddilyn ni ar Instagram fel arfer at Crochan Disney. Hefyd, mae gynnon ni dudalen newydd. A new page at Coffi. Wyt ti wedi clywed am coffi o'r blaen, April? O, dwi wrth fy modd efo coffi. Pennod, ie? Wel, tipyn bach, gwefan ydy coffi. Da ni ddim yn ddigon Uchelgeisiol eto I ddechrau Patreon, ella yn y dyfodol. Ond am rwan, mae gynnon ni profil ar coffi. Mae'n anodd iawn I greu podlediad. Hyd yn oed un pennod y mis fel Crochan Disney. Rhaid I ni ysgrifennu sgript, rhaid I ni checio'r sgript efo ein tiwtor gwawr, rhaid I ni recordio a golygu'r pennod, a da ni'n gwneud hyn am ddim. Achos da ni'n caru'r ffilmiau a pharciau Disney, ac hefyd da ni'n caru'r iaith Gymraeg. Da ni isio gweld yr iaith yn tyfu. Felly, mae gwefannau fel coffi yn helpu podlediadau bach fel Crochan Disney I barhau. Da chi'n gallu rhoi arian pob mis fel subscription, neu os da chi fel fi, artist newynog, a starving artist, heb lawer o bres, da chi'n gallu rhoi 2 pint, 3 pint, just tipyn bach. Felly y basau April a fi yn gallu mwynhau panad o goffi tra da ni'n creu'r podlediad. Felly coffi. Ydy hynny'n cute? Felly coffi fel panad! Fel panad, ie. Dwi'n gweld. Felly, dilynwch ni ar coffi.com, dyna
ko-fi.com yn Saesneg, at Crochan Disney os gwelwch yn dda. Da ni'n gwerthfawrogi unrhyw help. Artist newynog da chi hefyd. Da chi dal yn helpu trwy ein dilyn ni ar Instagram, rhannu ein postiau, gadael adolygiadau ar iTunes ac ati. Oes, please. Wel, dyna fo am y mis yma. Hwyl fawr pawb! Hwyl! Mae'r bennod hon o Crochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint Crochan Disney 2024, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i noddwyr Menteriaeth Conwy a Gwawr David ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan, bawb. Ac rwan y bloopers. Ti'n gwybod, did you know that before? No, I didn't know that. It's a good fact, isn't it? It's a very good fact. Porchell. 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 That's such a hard word to say. Porchell. Diolch am y bloopers, eh, Paul? Porchell. It's so hard. Lot o saliva. Blech.